Hei me, on Josep ja mä oon Nassu. Ja tänään siis proovime kaevata auke. Mitte selleks, et kassimata, aga me saime siit need elupuud. Ja need elupuud tuleb siis auku panna. Nüüd on kõik augud kaevatud ja nüüd tuleb hakata istutama neid elupuusid siis. Siit järjest hakkame minema siis. Ja paneme elupuud siia teiste puude alla. Aa, oksad! Siin on ikka päris mitu auku. Kui ma ei eksi, siis neid peaks mingi 10 tükki olema. Võibolla on 9. Ma ei mäleta, palju me ostsime neid. Tere, mina olen Joosep ja tere tulemas minu aiandussaatesse. Täna me siis istutame siukseid väärakaid elupuid. Esimene asi, mis me siis teeme, on me võtame siit põhku. Niimoodi, viskame selle põhu siia sisse. Aga kuna ma kaevasin need augud suhteliselt sügavad, siis me peame päris palju põhku siia panema. Nüüd on päris suur... Miks sa kassi filmid? No ta nüüd on oma kiviga. Ja, aga miks? Ma teen saadet siin. Vabandage, ma teen saadet siin. Järgmise asjana võtame hunnik väetist, ehk sitta. Võtame siit ühegi suure kühtide sitta. See ei ole sitt, see on sõnnik. No, sama asi ju. Ei. Mis ühe on? See on looma, eks see on inimese. Loomad ei situ või? Nii, me paneme selle siia sisse. Siis võtame natukene seda uut mulda. Ja viskame seda ka natuke sisse siia. Nii, nüüd on taimeaeg. Taimeaeg. Ja nüüd on taimeaeg. Ja nüüd on taimeaeg. Me selle siit potist välja saaks, siis meil on vaja muljuda seda poti varalikult siit. Et see muld siit hakkaks välja tulema, siis pöörame teda natuke. Raputame ja saimegi selle taime siit kätte. Jääb ikkagi natukene liiga madal ole, seega paneme siia seda põhku juurde veidi veel. Nii, nüüd on juba palju parem. Siis kühveldame natuke mulda, et ta siin peal seisaks paremini. See on siis see vana muld, mis me siit välja kaevasime just. Siis toome seda uut mulda siia juurde. Toomime ta siiski püsti jätta. Siin enam vähem. Ja nüüd võime seda vana mulda siia peale visata veel täiteks. Mis sa teed? Ei tapi mulle. Ma kahtlen selles sügavalt, et te mulle appi teli. Nii ma lükkan seda mulda, et ta läheks teisele poole, mitte taim otsa. Ja ongi üks taim jääda istutatud. No nii, lõpuks saime siis kõik need põhjused ära pandud elupuud. Võttis aega, võttis vaeva. Ja sõike ta siis lõpuks tuli, loodame, et need kasvama ka hakkavad. Lähevad nüüd meie piiri äärest. Jaa. 9 tükki oli vist kokku. Et ikka mõni oli. Siis need lähevad kokku selle kuuse hekiga siin. Boom. Olemas.